Tepang, iti tangatan. Inapalabas, kastaunay tisid daw na Amalia, idi malukatan na tiri daw. Saan na anam naman di pa nagkita dakin ni Rosalia iti dayta agundaway. Nadanon ti rabii, saan ang makaid na ni Althea amang pampanunot iti kasasaad ni Miguel. Kabigatan na, kinasarita ti balasang ti baro, iti igi ti baybay, ngam iti isaan unay nga adayo kadakwada. Limet ngagpalpaliiw ni Nena. Kasta unay met ti panang bagbagan nila kay Cabo ken ni Nena nga anak na. Abid do ti aramidon na ito'y apa nagibalas. Ken ti kanayon nga isusurot na ken ni Mayor Carion. Ngem saan apabagbagaan ti naud-udi. Agingga akabilan da ito'y nila kay Cabo. Ket dagos mat nga imalatiw ni Nena. Ket naibagana ken ni Mayor Carion nga agnaidlangan na ito'y iti sabali apagtangan ti Mayor. Iti panagmaymaysa ni Althea amagmag na nga agturong iti restaurant na. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo na pauluan. Tepang, iti tangatang! Iti tre. Adi tayo. Asidig ako ni iti restaurant ko. Kalpasan ang makasarita ti operation manager. Mapanag iti balay ni Nana Marcelina. Kaya't ko ang makasarita ni Nana Amalia. Althea? Ha? Nena? Kumusta kan, Althea? Nabayag asan ta nagkita? Nasaya at akmat. Sika? Kumusta ka matben? Di ka na ilasi na dagos gapo iti langam. At adapi mintas ka. Ken madlaw ang inginaan dagiti alahas mo. Agyaman na, tanadlaw mo dagiti agkakangina nga osar ko. Di ko na mga ta, kat si kalaang ti makagatang iti agkakangina nga osar. Ha? Siguro, no makita na ita ti lalaki ngay ayatak, maawis tirik na na asumurutan kanya. Nena. Amom, Althea. Diyak kayat ti babae nga aga-agaw iti lalaki. Nena, anya ka din ti sasawam. Di ka maawatan. Di kan aging kukunapay, Althea. Inagaw mo ti lalaki ngay ayatak. Anya? Adayuwam ni Miguel. Na di mo kayat ti masaktan. Anya? Balaagan ka, Althea. Iti kanito ang makita kayo kin ni Miguel. Amayat tilin na kayo. Adda mapasamakan ka. Adi mo magustuhan. Kasta timbagakan ka ni Nena, Althea. Wan, Miguel. Pulos nga awan tinaisungbat ko kadagiti imbagbagan. Talaga anak laatak iti langa kan ugali na. Isumat lagay masabalin tilangana. Idinao di nakita. Uray ti ugali na. Nagbaliw maten. Talaga adyak maawatan dagiti imbalikas na. Kat nagpangtapay kanya. No di ka adayawan. Ada ka no jak magustuhan ang mapasama kanya. Oh. Miguel. Ada damagakan ka. Anya dayta, Althea. Itikas di adjar ni Nena kanya kitay. Ada ka di rumbang ama-amuak may papan kada kayo atwa. Ha? Sungbatan ako, Miguel. Ada ka di rumbang ama-amuak. Ma'am Althea, nang timplaak iti no, Ma'am Adyos. Ala, makatulong da ito iti panagkalmam. At to'y Agyaman ak Nana Rosalia. ala, inumaw, tapno maginawaan, tirignam. Sige, yawat mo matla ang kanyak tirasaw, ma'am. Ay, Ma'am Althea, mabalin ka di amaamuak no apaya kastaunay tiguram itakin ni Miguel. Nana Rosalia,
Pinangtaan nak ti babae nga agayat kan ni Miguel. Ha? Anya timbaga anakan ka? No jak adaywan ni Miguel. Adajak magustuhan nga aramidan kanya ti babae. No kasta nga raw. Saan ani Miguel tigura Ma'am Althea? No di kat ti babae amang ipangpangtakan kay ti dakas. Kagurak ni Miguel. Gaputan na kulpod kanyak. Ninena nga insarag na iti restaurant ko. Katadagayang panagayat na kan ni Miguel. Ay, ma'am, denggan na kumaan na imbag. Saan laeng ati isip ti aramatem? Tapno mga miris kadagiti pasamak nga dapakainaigan na kan ayat. Nana Rosalia. Pagtipunem ti puso kan isip mo. Tapno maawatan na ti amin a pasamak itinagan ni ayat. Nana. Talaga anak iraw. No tilang guram ti agar-ari di ta isip mo. Panunutem man anaimbag. Agayat nga tamot ni Miguel ken ni Nena. Nana Rosalia. Naibaga kadikan ka ni Miguel. No ay ayaten na ti babae adakda kamataw. Saan, Nana? Matlagayam. Isu nga awan ti rumbeng apakasairan ti Rignam, ma'am. Agbalin ka kitday anatibker. Saan ka apaatew? Wano pa iluyos iti madi nga atap mau ken ni Miguel. Nana. Sa maysa, saan nga amo ni Miguel day tama Rignam? Ti salursawd ket kastoy, ma'am. Anya dayta, Nana. No kas pangarikan, tagayan ayat kayon ken ni Miguel. Ipalubos nga ta ni Miguel ang masakitan ti babae ngay ayatan na. Nana. Siyempre, saan? Ad-adapay kitday nga isakit na ka. Gapo iti panagayat na kan ka. Nana. Daytoy ti tandaanam, Ma'am Althea. Awan ti agdadamo kan ayat. Ti asino man a makarik na kan ayat. Nagasat. Ta isaw ti mangpatibker iti maysa a relasyon. Dayta ti tandaanam, Ma'am Althea. Miguel, siya kun amis mo ti imay dito'y kundaw tapno kasarita ka baraw. Apay ka di, Nana Rosalia. May panggap kin ni Ma'am Althea. Manipod iti naudi a panagsarita yaw. Agpupupuklatan iti silid na. Nana, Diyak kaya ti makibiyang iti personal abiyag na. Ngamkas may sabaket anang aywan ken kwa na manipod idi maladaga. Biyang ko ti mangbagbaga. Nana, Tila ang diyak magustuhan. Ket ti pangtaken kwa na ni Nena agayem mo. Ket saan akaw ngagpalpalikaw pahibaraw. Sa laknibam ti babae amang ipatpatagkan ka. oh, No maaramid mo dayta. Adda gururay agasat ken nagpayduma aragsak. Marikrik na kaun ti pagbanagan to ti biyag ti tao anatan-o ken nasingpel. Nana, Miguel baraw. Sapay lakuma tadi kagbalbalayo. Nana Rosalia. Nagmayat ti panagtumpong ti panawon. Ti ama nga adipen ni Satanas. Ket naadaan iti nasingpet nga anak. Nana Rosalia. Nabit pa'y anaamwak da ito'y, Miguel.
Amo kadumtang to ti panawaan nga agsabat ti tangatang kan ti tepang apakaisag makan ti adipon ni Satanas. Anya nga tati kaya't asawan dagiti imbagbaga kanyak itay ni Nana Rosalia. Jak maawatan. Ngam jak malipatan dagiti imbalikas na. Sino nga tatidakdakamaten na nga adipan ni Satanas? Ha? Ni Althea tinag-text kanyak. Pakumusta anak? Wait, layak ni Althea. Good morning, Nana Rosalia. Kastamot kan ka, Ma'am Althea. Nasaya at nakariing kan. Nakaluto ako iti pagarmusaran. Nininong, Nana. Ay na, Ma'am. Nariwot pa'y itay pimanaw akadwa na dagiti bodyguard na. Saan na nagarmusar? Kasta ka di? Ala, sumango kan iti lamisaan, Ma'am. Idasar kaunti ka na. Agyamanak, Nana. Tay paboritom apagarmusaran ti linuto. Aros kon pulo. Naglaok ti inapoy kan karni ti manok. Kan nalaukan iti nagduduma araman nga espesyal. Ay, Nana. Nagbannog ka pa'y anang luto iti dayta. Special dish ang naggapo iti Espanya. Nalagip ko laang ti agluto, Ma'am. Ken si kamot laang tinangisuro kanyak. No kasano alutwan ti aros kon pulaw. Sika talaga, Nana. Dagiti laang babak nang ti makaraman iti kastoy aputahay. Gaputa nangina dagiti ramon na. Ala, aggidantan nga garmusar, Nana. Respetuan ta ti linutom. Anya, Amalia, itay pa'y nga agur-uray kan ni Althea, ijay salas. Rumor kan dito'y sileta kasaritam. Marcelina, Amang ano ada napatag nga ibaganakan ka. numabalin. Kadjakon kayat ti agparang iti asino man nga aggapo ije mansion ni Don Braulio. Nasingpet ni Althea, Amalia. Amom day ta saan ka di? Ala, ingkakat kasarita ni Althea, ta itay pa'y nga agur-uray kan ka. Nana, Amalia, nabayag asapsapulan na kayo ni Miguel. Ngam di kay madanagan kan kuwana. Kan amok no sa dino ti pagnanaidan na ita. Althea, kailiw kon ti anak ko. Nabayag asaan kami anak kita. Kastamot ni Miguel kada kayo, Nana. Amoyo ka di? Manipod pimanaw kayo iti sigod a balayo. Saanin ang makatal na ni Miguel amang sapsapol kada kayo? Balasang ko. Sa dino ti pagnanaudan ita ni Miguel. Iti mismo a condo unit ko, Nana. Ha? Kalpasan ang nauram ti balayo. Awanin ti sabali pa'y apag naadanda Miguel Cantoro. Iso nga iti laangan condo unit ko. Tinagnaadanda. Balasang ko. Agyaman ak iti dayta nga imbagam. Kayat kon ama kita ni Miguel. Itamat lang, Nana. Ipan kayo iti kondo nga ayan daturo kan Miguel. Nasaya at nga rudno kasta, Amalia. Kamaudyanan na makitambat laangan ti anak mo. Wen Marcelina, agyaman ak launay iti adukan ka. Di ka madanagan. Kanayon nga umay kasarungkaran dito balay mo. Unay kalakit din, aya. Kita ampay nga umuna ni Miguel. Amok akailiw na kamutan ti anak mo. Saan kami nga rudan nga agbayag ka ni Althea, Marcelina? Ni Apo Diyos ti kumuyog kada kayaw, Amalia. Agturungan dito ayan ko ni Conrad. Iti da ito alugar timbaga na pagsinarakan mi.
Sir, nasaya at tadakan. Napataglaw na iti ibagakan ka. Anya dayta, Conrad. Sir, itilas ti talungal daw o panagkatang-katang ko. Ada nakalap ko abaro nga informasyon may panggap iti droga. Anya. Sir, sa bali ti taktika dagiti drug dealer itan. Agaramat dan iti dingwan. Tapno marigatan dagiti otoridad amang tiliw kadagiti droga. Anya. Sir, inton rabi imat lang. May sa akal ding ti mai-deliver. Itinalatak a negosyante dito ili. Ketikal ding adak dakamatag. Ket ada droga iti tiyan na. Anya. Sir, nalabit a pinilit dangin silsil ti droga iti tiyan ti kalding. Dagiti awanan bain. Aramidan dati amin na pamuspusan. Tapno sana makadlaw dagiti otoridad. Sir, adda pa'y kang runaan nga ibagakan ka. Anya dayta. Ti grupo da bili ti mangi deliver iti kalding. Ket saan ka di ani Don Braulio ti amo dayjay ati prong. Awanan ti sa balipay. Conrad, agyaman ak iti daytang impormasyon. Anya ti plano mong aramiden, sir. Kas iti sigod. Lapdak ti panagwaras dagiti droga. Ken kang runaan na. Ti panagraira dagiti demonyo. Anya ti aramida ni Miguel, iti dayta agundaway. Gagayem, di uliway na denggen, ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang. Tepang, iti tangatang. Inapalabas, mas daw ni Altea iti jar ni Nena nga imasidagkan ko na. Imbaga ni Nena ken ni Altea, aliklikan nan ni Miguel, tanusaan, at dadakes ang mapasama ken ni Altea. Kastaunay tirurod tinaud-udi, gaputi na ibagakan ko na ni Nena. Kinasaritang rod ni Rosalia ni Miguel, gapu iti impadamag ken ko ni Altea, maipanggap kadagiti pamadakes ni Nena. Ngem, naibayat iti saritanda, maipanggap iti dakdakamatan ni Rosalia, at tangatang, nga danto pakaisagmakan ti tangatang atapang. Nagpampanunot nga rod ni Miguel, no anya ti kayat asawen, dagiti imbagbagaken kuanan ni Rosalia. Iti sabali abangir, nalukoy ni Altea ni Amalia asumurot kan kuana, tapno agkita dan kan ni Miguel. Iti met sentro ti ili, imbaga ni Conrad ken ni Miguel, tinapaliw na nga aramidan ti grupo da Billy. Itagagayem, denggenyo ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang. Adda pa'y kang runaan nga ibagakan ka. Anya dayta. Ti grupo da bili ti mangi deliver iti kalding. Ket saan ka di ani Don Braulio ti amo dayjay ati prong. Awanan ti sa balipay. Conrad, agyaman ak iti daytang impormasyon. Anya ti plano mong aramiden, sir. Kas iti sigod. Lapdak ti panagwaras ti droga. Kang runaan ti amin. Ti panagraira dagiti demonyo. Mapanak man kit di ijay nagsapalan ti dalan. Tagpalabasak man iti chicks, anak ka short iti nakiting. Awan ti maaramid ko ijay kundo. Wow! Talo at chicks ti malabsak iti tersena. Ang ginayadak lang amag na. Tapapurma ag ti magna. Kan umisamak iti nakasamsamit. Tinasayat. Kablaawak man kit dida. Hi! Beautiful ladies! My name is Turo. How are you? Oh my God!
What happened? Napahina anak pa'y. Che! Kunadakit din kanyak. Nagpipintas dangag pa'y so. Ngam suplada damat. Oh my goodness! It hurts! Tikot yun idarling kong alteya. Isa tagturong dito eh. Ayun na. Nakita na kon. Tani, agbusi na pa'y. Asidagan gito'y ayan ko. Oh my God! Ninana Amalia ti kadwa na anakalugan iti kotse. Toro, apay akit kinahanak maglatan. Di mo matanyawat kanyak na itaig-igamam, amakan. Sorry na Amalia. Maragragsa ka na ngamin nakakita kan ka. Unay kalakit din, aya. Talaga, adi ka nagbalbaliw. Talaga sa anak ka nagbaliw, nana. Guwapo aklata, ngaging gayta. Gustong gusto ako ng mga chicks. Aya? That's true, Nana Amalia. Agpaiso ti pagbaga ni Toro, nana. Playboy nga awan chicks na. Anya? Ay na, Toro. Di mo pala inyawat ti makan ka ni Nana Amalia. Adun, di na isawang mo. Ay, una niya. Ay, sorry man na yan, Nana Amalia. Adto yan ti pandisal nga da margaring na. Naimas da ita. Tasyak tinang ikability pa naman. Anya kumano si katinang ikabil iti palaman ti pandisal, Toro. Agbaliw ay ti raman ti pandisal. No sa bali a tao ti mang palaman. Siyempre, agbalin anay ni mas timakan. Ni special a tao ti pangisagutam iti simple laeng amakan nana. Aya, Mangan kakit din, nana. Di mo ikaskaso ni Toro. ay, apay ngay asyak laeng ti mangan. Mangan tayo amin Unmat nga agpaiso O sige, tirahan tayon ti pandisal habang mainit pa. Rabiin, Toro. Saan pa'y asimbangpat ni Miguel? Nakapanaw pa'y kit din ni Altea. Urayin tayo lang aging iti madamdaman, nana. Amok nga gawid ang dayjay. Masansan ka di nga agawid iti rabi iti gayem mo? Kasmat lang iti sigod Kanayon amarapyan nga gawid. Makaturturog kan san. Umunah kan ang maturog. Taurayak pa iti anak ko. Nagsuya abak lang. Sa anak pa yung makaturog, nana. Saan ka di nga da cellphone mo? Adda, nana. Apay nga italag ang mapanunot ko. Awagan man kit di tinamber ti cellphone na. Ipakaamom ti kaandakon di ti kondo. Kuha nga nana. Awan matilod na. Kaibibos na. Para lang ngamin iti may sang aldaw ti inload ko iti naminsan ng aldaw. Urayak latang arudan. Sigurado ang maragsakan ang makakita kada kayo ni Miguel, nana. Kasta akmat kan ko, ana, Turo. Talaga akailiw ko launa yung tigayam mo. Ay, gayam, nana Amalia. Adda malagip ko. Anya na ita. Naira na idi api masyarak iti sigod apwesto tayo iti ikan. Imbaga kanyak ni Julian anapan kayo iti pwesto. Kat nadakamat na pa'y kanyak, anagawid kayo iti lugar tayo. Iso asinurot da kayo adagos kin ni Ma'am Altea. Ha? Ngam idi asidag kamin iti lugar tayo. Nasabat da kayo matan anakalugan iti tricycle. Nagbelta adagos ni Ma'am Altea, tapno kamakaman da kayo. Ngam daksang gasat. Tasaan min anasiputan tinagturungan, tinagluganan nyo. Kasta ka di. Una na. Impakaamok nga rod adagos kin ni Miguel. Nung napaay kami lang anang sapol kada kayo.
Agsubli akon iti balay ni Marcelina iti day di agundaway. Nagdagsan ti barukong ko. Tanakitak tinagbanagan ti balay ko. Sa anak katurturog. Imbaglakit din. Taaddan ni Marcelina anangan dingay kanyak. Nagsingpot day jay agayam ko. Kadwa. Igdaman nyo na imbag ti talitikal ding. Tama nga makabulos. Gunbile, Sigurado nyo lang ha. Ado akwarta ti katukat ti droga nga adda iti tiyantikal ding. nagbayag matanji kumatang iti kalding, bile. Basta guray tayo lang. Di kayo matagtagan. Mabisin kami ngaminan, bile. Di kampay ng rabi. Basol yun daytan. Tadi kayo nangan sakbay nga dapag na tayo. Balot! Ah, Balot! bile. Batang kayo! Naglaklako iti balot. Gumatang tayo. Ala, Balot! ayaw ba nyo jaglaklako iti balot? Tasya kung ti makamong agbayad iti kanan nyo. Ayas. Hoy, balot! Umasidag ka dito, oy! Darasam! Ano tigatangan nyo? Sir? Ah, Basta ibabam ti basket mo, tamangala kami latan. Di ka madanagan tado ti kwartak. Bak na nga. Uwan, sir. ala! Ala, mahala kayo na ti kanan nyo ang balot, kakadwa. Ayas! Dayjayan ni Conrad. Nalpasan anangan dagiti kakadwa ni Billy iti lakon ni Conrad abalot. Oh. Adda nagsardeng ako iti asidagda. Nalabit. Daytan ti ururain da Billy abayar ti droga. Dayjay. Papanawanan ni Billy ni Conrad. Ket pinaturungan na pa'y iti paltog. Sana nagbutang ni Conrad. Amo na tinaramid na. Ket pimanaw latan. Husto pa'y lang ti atap ko. Dayjay. Nagnawat dan. Kwarta laki di tinyawat ti lalaki kinibili. Ilugan damat ti kalding iti kotse. Saan agagangay ang makakita kay iti mailako akalding iti kastoy nga oras. Nang runa, kat armado da amin. Pumanawan ti kotse naglahon iti kalding. Adda nang paltog iti kotse nang iluganan da iti kalding. Kat dagos mat ang naglugan dagiti kakadwa ni Billy iti kotse da. Pumanaw dan. Asino tinang paltog kadakwada? Sir, o pipinaltugan. Ada nang sanop iti kotse nang iluganan da iti kalding. Juan Conrad, bastag lamang talang dito'y pader. Natalgad ta dito'y. Sa bali a grupo da kita aglalaban. Kat nakapanawon ti grupo da Billy. Anya ti aramidon ta, sir. Panagkunak, double cross ti napasamak. Saan ta makibiyang iti daytoy? Baybayan tangag lalaban da. Sana bale, naitimbrik metan kadag iti pulis. Ti posible ang mapasamak ita arabi. Nana Amalia, rabi na yun. Siyaklatan ti manguray kini Miguel dito salas. Maturog kayon. Sa anak ang makaturog. Aging gaadyak mapasangpat ti anak ko. Ay, unay matngaminan ti gayam ko. Tanagbayag asumangpot. Kasta una yung tigagar ko ang makakita kan ko, ana, Toro. Iso abay-bay anak latan. Mana, mabait na ang ngarod na. Mangtimpla akman iti kapita. Tapno saan ta nga agtuglap ang manguray kini Miguel. Ada nagsardang ang motorsiklo iti batog, Toro. Hey, si mangputan ni Miguel nana. Mailasin ko ti ungor ti motorsiklo na. O sige, siya kon ti mangilukat iti ridaw. Siya kon. Ay, naanak ko. Ay, naanak ko, ay kunak no di kan sumangpet pa'y. Itayak pa'y ang mangururay kan ka. Pasensya kayo, nanang. Ado lang amin tinaramid ko iti ruhal. Kumusta kayon? Sika ti rumbang ako musta, Miguel. Nasaya ataklatan, nanang.
Kunak noan yan tinapasama kada kayo. Kalaat nga min ti pa nagpukaw yo. Anak ko, Mabalin ka di amamuhak. Noan niya ti rason. No api-api manaw kayo iji balay. ako Nanang, ibagayo ko makanyak ti pudno. Nabayag sinapsapol kayo. Ket dakkel unay ti panagyaman ko kini Althea. Ta iso ti nakasarak kada kayo. When Miguel, kinasaritak ni Althea, kat naibaga na kanya ti ayan yung kanitoro. Iso asimmurutak adagos kan kuana. Tinapateg, ket adda kayon. Nakasubli kayon. Saan kayon apagparikotan pay? Toro, saan nga agnanayon ti panagnad tayo dito'y condo unit ni Althea? Anya ti kayat masawan gayam. Nakababain launayan kan kuana. Adon ti intulong na kada tayo. Isungag sapultan iti pagabangan tayo abalay. Anya? Itamat lang gayam. Mang sapul ta iti pagnadan tayo abalay. Oops! Wait a minute, gayam. Ibagata pa'y akin ni Ma'am Althea ti panggap mo. Ang mga nugumura dayjay. Nukal lang at ipapanaw tayo dito'y kondo. O sige, ilawlawag ko kan ti amin. Siya akong ti makaamo, Tora. Ma'am, nasaya at tasim marungkar ka dito'y kondo. Adda na patag na ibagakan ka ni Miguel. Anya ti ibaga ni Miguel, Toro? Ma'am. Sige. Siyak lang ti mang ibagakan ka. Total, saan pa'y mataas si Mang Padda Miguel kan Nana Amalia? Anya nga min dayta. Ma'am, panggap ni Miguel ti umakaron iti pagnaudan. Anya? Mabalin, ma'am. Diyak kayatan ti pumanaw diti kondo unit. Apay ana panunot ni Miguel ti umakar iti pagnadan. Mababain kanukan ka, Ma'am Althea. Ngamin, adon tinaytultulong mo kada kami. Apay nga min panunutan ni Miguel dayta. Siya ka mismo tinangibaga adito yan ti pagnadan nyo. Diyak man amo kin ni Miguel. Takla at anapanunot na ti umakar. Bayam ta kasaritak ni Miguel. Saan aparikot kanyak? Nga oray pa'y mano atawan ti kayat siya apanagnaod dito'y kondo. Awan parikot kanyak. Naibaga aminan kanyak ni Toro ti panggap mo, Miguel. Kaya't man ti umakar iti pagnadan. Althea, talagang amin na nakababain launayan kan ka. Ti panagnaadmin dito'y condo unit mo. Adon ti naitulong mo kada kami. Nang runan launay kininanang. No saan nagapukan ka? Saan pa nakasubli ni nanang itiden nami kinitora? Nagdumog ka matan, Althea. Napaulimak ka. Maawatak ti kay papanan ti panagdumog mo. Maragsa kanak, iti inaramid dagiti buyot mo. Anangagaw iti drag mule, kadagiti buyot ni Sebastian, Mayor. General. Balik iti naramid dagiti binaon ko. Kansa lang apanagagaw iti drug mule ti panggap ko. Anya pa'y, Mayor. Re-revoke ti transaksyon ti grupo ni Don Braulio. Iti kasta, madadal ti negosyo na kadagiti suki na aparokyano. Kat no natadalan ti panagtalak dagiti parokyano ni Don Braulio. Pumigsanton ti panaglako tayo iti droga. Iti ababa apan narita. Tatayon ton ti pagatangan ti adu a parokyano iti droga. Bilibak, iti dayta kapanunutam, Mayor. General, pamarang lang ti pakpakita kani Don Braulio no agkita kami. Kinapudno na. At binaon ko a hired
killer amang patay kan kuana. Anya ti plan-planuan ni Mero Carrion nga aramidon ken ni Don Braulio. Gagayem, ti uliway na denggem, ti bumarbara pa sa tinubela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang. Nobela ni Sagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon kan musika. Jonar Jun Repotazo. May sapay asagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon Tepang iti tangatang.